miała pan na Zawaliłam kotem, żebyście Ciuchciu? pomijeli. Uwaga, ruszamy. Ruszasz? Trzymajcie się barierę. Trzymaj się do niej. Świetna zabawa. Wow. Kocham cię. Co, kręcę film? Chcesz coś powiedzieć na filmie? Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawe, dowieźć nas do Warszawy. Tu, tu. Jadą, jadą, machamy! Prawie jak wesołe miasteczko. No, takie bardzo fajne te zamki są. I tamten duży widziałeś? Nie. Tam jest taki wielki zamek. Chcę, że nasz co odwadny, No, nie? całkiem fajnie. Oczywiście to są bardzo uporządkowali, jest tak naprawdę sympatyczne. Świetne do basenu.